No adoptes un gato siamés sin antes ver este video. Los gatos siameses son las mayores divas de toda su especie. Se creen especiales por tener esos enormes ojos azules y solo buscan tu atención cuando ellos quieren, porque si tú intentas acercarte, harán lo posible por hacer que te vayas. Un día pueden ser los gatos más destructivos y otros solo querrán estar acostados todo el día. No olvidemos que cuando son bebés, tienen su pelaje claro y conforme van creciendo se hacen más oscuros. Recuerda, tú no eres el dueño del gato siames. Él es tu dueño.